Hañsiyó zaito noó. No zaibo. Ítara bafe din loi, baf añárar in lalok. Alok. Tuñí aiccó de bái, tuáñre ekkile hoór de din abbarire. Óre zaitam. Honó ham horos no dekír ni. Matalom báiyor iyót zai sai ekkana gorí, Matalom báiyor loi kessú hotábattíre fusár gorí sai. Ar ki hoiyúm, maincór yó hoibar moton nái. Allar hañsé zai sai tarfore yó. Ar e rastagán hondilla seder beder, ó Allah, ebbar uçíle ebbar lainto mone nohó, lamile ar uiththó mone nohó rasta yián. Ki rasta tasta gín ekka thík thúk gorí no der. Toi hoçé zaitam boi, hoçé aitam, hísab no fair. Ikká zaiyum né naki? Ikká zaiyum. Ake Matalom bái bolle ekka dol ói sai. Ó, Matalom bái. Ó, Matalom bái. Joi, joi. Asó né bái? Así, así bái, no hoó na, eilla dur goittá morari. Aiyó. Bái, dur goittá mora to mora táki de, bái, zehón bái dur goittá mora, bái, thaim loiyóre zehón, ar bái. Ói ki, ói, macállah, gór duar to bañdí félaiyó. Górolla noó bái, boiyó nái, tuáñr boiyó nái, sudir fua. Ó, bái, hoói deri, hoçé zaitam, tui keén asó? Gom nái, gom nái. Hoói deri bái, gom nái, gom nái gorí gorí górot to táa zor goi, hoói de ikká zai goi, ham horosot goittó zai. Beçi bála. Mani e beçi zalani. Dec sári hoçé zaitam. Foillor boiccíl de tui. Beci gom accíl. Ar tui hoibar zaga nai. Na, haindó na, haindó bái, haré hoiba, dukkór hotá haré hoiba. Ei dukkór hotá buzá lagibó, nizoré nize buk gorón. Ói, ói. Ehón dukkór hotá ar zonoré hoitám sai na. Ehón ita asibó de bon no dóribo. Ói, ói. Ar zon asaitam ká. Ói, ói. Nizor dukké nize moron. Iba, ei ye magi diba niya, kengóre to zano na, ek fua zodi bát fai dito hoile azer fai dibo. Norom goitte hoile doro goribo, doro goitte hoile norom goribo. Toi ehón duc dóri faro niya, zini noki beçaindó duc dóra zane. In hoile in hono hosuri no. Maincé inla ho. Buijjó na? Te tuñí hoódde, tuñí hono ham horos kessú no gorí. Góror maze boi táko. Tuñí hoór kengóri inla hoódde no na. Ehón zodi añí hamot zaile mottor, ki ói zagói? Beçain betal ói zagói. Foillor uore to bái biccác accíl, ibar hono biccác nai. Haré buzaitam. E monor duk haré buzaitam. Utor mikká hamot zaiyóre, thiañ hamai aniyóre, góror maze 10,000 goi thiañ aijjé de. Abar añí hamot giyóre, etto aite de thiañ nai. Hoçé hamot zaitam ar? Halla hábaitam. Haré hábaitam. Haré buzaiba, haré hoiba dukkór hotá. Ehón hoi sai nai. Ehón hoile, fithó dóda añára tuáñra ekkán basai no faijjum de. Ekkán gótona fúniba né? Hó na bái, fúni. Mon bái beci hóraf. Edin na bái, giróstor maze bou zamai hoziya diye. Bou zamai hoziya diye bolte, mone goró, bosór der bosóror bóle tarár górot hoziya soler de. Te tarár góror maze zehón hoziya soler, hoziyar maze bouwore óite fare dúmdám duwá uggúa diye, bou hoçé giyói, baforot giyói. Te baforot giyói to. Ó bái, añár ibá zodi zaito bóle, añí ehón sóol dóre mehala goittám, no dór goi de. Hotá fúno, baforot giyói. Há. Te maijjé de ki fusár no lom de? Ki maijjé de? Ite cúkkurbare zuwá foitto zar de. Beçiyain de golfo gorér de fúniyóre ite górot aigiyé de ar zuwá foitto no za de. Folanar beçiye lainga golar, beça kéndila manguwa. Beçiye beça golar, beçiye de rukí no fare. Hono beçiyain de taskara goijjé de. Buzí faijjó niya? Tui ite ar zuwá foitto no za, beçiyain de ofomani loi górot ai beçire duwá uggúa diye. Óri holla buli kiyá aijja maincór hañsé nirec ówa foredde. Aijja 2, 4, 5 bosóror lainga golor, lainga golor, beça golor, hórafi gorór maincé hoódde. Tarfore yó maincór hotá loi añí to honodin ki no goillám. Ofoman no dilam, dukko no deháilam, rag no deháilam. Baze hoiyé, Aiyóre cukkurbaror hotá yián loiyóre bouwore maijjé bái. Bouwa bóle ki? Amar bouwar hándan bóle beci de. Duñá bóle dhoóñr dhoóñr de. Aigiyé bái lori cura loi. Maribálla aigiyé. Hare maribálla? Ibar zamaire maribálla. Ibar zamaire maribálla. Ói, ói, gorib ói. Tui ita aigiyé bái. Dai dhoóñr manúic tanúic mataiyé. Ciyarmen, membor, bisardar ókkol mataiyé. Ehón bisardar ókkol yó hosúri der de. Beçar. Tui naákkot mailli ká? Sungo sungo maijjós. Sungo sungo maijjós, tui suge deikkós na? Hono hosúri sára. Hono hosúri sára tui suge deikkós na? Ono digi. Sungo sungo mailli ká? Hoibo. Te tukkun mazé uggwá hókdar beci manúic accíl bái. Hókdar manúic, beci hókdar. Ói, ói, ói. Boli gorí gorí. Ói, ói, ói. Tal furaibe ya. Accé. Hodo bái. Uitaró bái, dhoóñr dhoóñr duñá accíl lori dhoóñr dhoóñr loi. Ó bái, itará bóle dura marer de. Beçire maijjé de yíanolla bóle beçir bái ainde itará bisar gorer de. 40 bari mari félaiye. Ó bazi. Beçire uggwá maijjé de yíanolla. Tó manúice hoódde uçá, duniyar bisar tó mori giyói. Eçé ikká. Tor beçi lainga golar de tui honódin deikkós na? Hotá akku ainó dekí. Hattú beçattú usar gorédde. Tor beçi hárabi gorédde honódin deikkós na? Hotá akku ainó dekí. Toi no dekíle tui itará boinor ziyóre mailli ká? Thík asé, aijja 5 bosór, 6 bosór ór, añáre hotá yián soledde, añí honódin 5-6 bosóror mazé ki gorí no sai. Suk tuli no sai ya. Toi hailla cukkurbaré zuñát zaidde, eçe beçi ainde taskara gorédde, duwa ufi gorédde. Toi añáttu guccá laiggé, añí aiyóre góror mazé duwa. Toi tarfore hoódde, thík asé. Uçá aijja tor boinor hotá hotá soledde, 5-6 bosóror bóli hoór. Tui ze naákkor mazé 5-6 bosóror hotá honó, 5-6 bosóror bóli hoór, mamela yián soledde, tor boinor honódin uggwá tuka no lagaiyó. Kiyá te suge no dehé de. Te yó uggwá saidde bisardar manúic beça. Tui bisaror ham kene goillí, tor maincór hotá loi tor boinor maijjé eri. Te tottú zodi hókdar bisar zodi tor bútore táke, tor bútore zodi hók bisar táke hoité gile, tor bisare kintu ki tará mara no zaya. Itar matá ze lari de, tuwai tuwai tará mara za de. Há. Ki hoódde? Maincé óiye ne lagai de, itarare fiça. Itarare fiça za de. Óto ita aijja 5-6 bosór hotá soledde loredde, ita honódin tor boinore no mare. Noóile beçi aindor hotá loiyóre, ekkán hotá loi gom manúic uggwáre zodi 10 maincé fool goille manúic ibá ki ói zagói? Fool ói zagói.